Bonswar, bonswar mo bann frer ek mo bann ser e bienveni. Normalman, se le merkredi ki mo prese e malerezman, sa merkredi la, mo ena enn commitment e mo krwar semenn dernie ou semenn avan, mo pa ti kapav fer, donk mo dir koumsa, bon, koz avek lepaster, bon, mo dir, nou fer li mardi mem. De tout fason, li pou res lor Facebook, li pou res lor YouTube. Alor, bienveni a zot tou. Tre bonswar a zot tou. Enn ti koukou a nou paster, le paster Gora Bendou. Bienvenue à toute la famille de LVD, la Voix de la Délivrance de l'église de Baie du Tombeau. Me bienveni a zot tou osi ki abitie swiv nou, ki abitie regard nou. Pa zis dan Moris, me antie dan lemond, bann kamarad ki nou kone. Alor, san pli tarde, les nou rann gras a Die. Segner, nou loue twa, nou rann twa gras. Per, mersi to revel nou to parol. Mersi to donn nou lintelizans pou konpran. E mersi to donn nou le disernman. Nou loue twa, nou rann twa gras. Amen. Matthieu, le chapitre 26, nou pou lir apartir verse 37 a 39. Matthieu, le chapitre 26, nou pou lir, pardon, le verse 37 à 39. Li dir nou koumsa, il prit avec lui Pierre et les deux fils de Zébédée. Et il commença à éprouver de la tristesse et des angoisses. Il leur dit, mon âme est triste jusqu'à la mort, restez ici et veillez avec moi. Puis, ayant fait quelques pas, il se jeta sur sa face et pria ainsi, mon Père, s'il est possible, que cette coupe s'éloigne de moi. Toutefois, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. Bon, se enn pasaz ki finn toultan intrig mwa. Wi, li intrig mwa, li intrig mwa. Mo poz mwa toultan bann kestion e bon, mo fer bann resers. Ena boukou kiksoz ki se mwa ki pe dir. E kot ou, petet ou pa pou dakor e mo respekte, nou res kamarad, me les deba la ouver. Zot kone, mem bann apot, ena bann zafer zot pa ti dakor ant zot mem. E se seki mo explik dimoun. Nou kapav pa dakor lor enn pwin, me nou pa lennmi de personn. Donk, li tre inportan sa. Me seki mo dir la, mo preske sir ki ena boukou dimoun pa pou dakor. Me les nou ouver deba la. Bon. Premierman, li dir, nou pe koz Zezi Kris la, li dan zardin Zetsemane avan ki li pou et arete. Li dir, anfin, dir nou ladan, et il commença à éprouver de la tristesse et des angoisses. De la tristesse et des angoisses. Bon, mo konpran ki enn lekor imin, kan Zezi Kris ti dan dezer, kan li finn tante et Satan, so lekor ti reklam manze. Dayer, lekor imin, se enn, mo ti dir lot fwa la, se li mortel. Dakor? Se pa kan Adan inn fer pese ki lekor la inn vinn mortel, parski avan mem, Die inn dir, manze, manz sa, manz sa, me pa manz sa. Savedir lekor la ti bizin manze. Ok. Mintnan, lakestion ki mo poz mwa isi, nou pe koz le Fils de Dieu. Nou pe koz Bondie ki inn avoy so Garson. Ok? Eski ou panse ki Bondie kapav eprouv de la tristesse et de l'angoisse? Mo reper mwa, mo reper kan mo trouv bann pasaz ki bizar, li bizar par rapor a tradiksion sa. Eski ou poz enn kestion, me eski Bondie pou eprouv de langwas? Limem li dir mwa, ne vous inquiétez de rien. Eski li pe kontredir li la? Bon, mo al fouye. Zafer zot bizin konpran. Zezi Kris, li ti koz an arameen. Finn et tradwi an grek, e apre li vinn dan tou bann langaz kouma franse, angle. Bon. La nou dir li 70% korek. Me still, li pa mem langaz. Li pa mem langaz. Li pa mem langaz. Ou pa pou imazinn ou kouma Bann langaz ena bann bote, me ena osi bann difikilte. Mo ti explik sa lot fwa la, enn kikenn pe dir, enn Sinwa, li pe dir, dan Lafrans, pena enn mo pou pa ser. Li de mo la, pa ser. Ena ser, ena pa ser, ena tousala, ena et cetera, et cetera, et cetera. Donk, ena pa ser, le mo pa ser, li pa existe an Frans. Li pa existe. Donk, ena bann mo ki vremem nou gagn enn bann difikilte pou konpran. Ena bann mo ki difisil pou tradwir. Ena sa bann zafer la. Ena bann mo ki difisil pou tradwir. Par exanp, mo ti explik sa dan legliz lot fwa, ena enn mo ki nou dir enn baterbis. Nou pa kapav tradwir sa. Kouma pou tradwir an sinwa? Kouma pou tradwir an hindi? Kouma pou tradwir an angle? Beating the bus, li pa kapav. Ok. Me mwa, kot mo santi ki ena enn erer de tradiksion, kan mo trouve ki seki pe dir la, li pa ale avek Bondie. Akoz sa ki li inportan ki nou konn lanatir de Die avan ki nou konn Labib. Tou dimoun konn Labib. Tou dimoun konn Labib. Par exanp, dan Oze, dir koumsa, inn dir li al pran enn prostitie. Mwa, fransman, zot dir, mo pa krwar ladan. Parski mem Bondie ki kondann laprostitision, et cetera, li pa pou dir enn profet, enn om de Die, al avek enn prostitie. Bon, nou res dan seki nou ete azordi, mintnan. Premierman, mo dir zot ki se pa de langwas. Alor, le mo, anfet, se kamar, ki ve dir enn lamour bouyan. Sa vedir pa gagn langwas. Li ena enn lamour bouyan. Sa lamour ki ena pou limanite, pou lavi imenn, kouma mo ti explike semenn dernie, sa lamour la bouyan. Li telman eksite, li telman emerveye, parski li pe al fer enn mari zafer, li kone li pe al mor la. Pou mwa, pou twa, ek pou tou dimoun, afin ki nou kapav et sove. Donk, li pa pou angwase pou enn plan ki li kone. Li pa pou angwase pou seki Bondie inn dir li fer. Anplis, se Zezi Kris. Limem li dir nou pa inkiete, be li pa pou angwase. Li dir, puis, ayant fait quelques pas en avant, il se jeta sur sa face et pria ainsi : Mon Père, s'il est possible que cette coupe s'éloigne de moi, toutefois non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. La, se enn kiksoz inportan ki mo pou explike. Bon. Le mo koup, dan langaz arameen, pa grek, hein, sa ve dir kasa. E kasa, le koup, koup, sa ve dir kasa, pou bann Zwif, pou bann Arameen, pou sa lepok Zezi Kris la, kan nou koz koup, koup de vin, biensir, nou mazinn enn sigogn. Parski ti ena enn lezann alepok, ki kan enn ti bebe sigogn mor, so mama kapav donn li disan, reanim li, et cetera. Bon, se enn lezann. Li pe koz lor resisite la. Bon, anyway. Me seki pli interes mwa, se ki sa koup la elwagn de mwa, toutefois, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. Koman se posib ki Zezi Kris, lom, la personn ki vinn lor later, anvwaye de Die, ki zame finn komet enn pese? Si sa bout la vre la, si to kapav elwagn sa koup la, sa ve dir linn per. Sa ve dir, a enn moman, li pa dakor. Mem li pa'nn fer li, linn pans li. E nou kone nou, tou kiksoz ki nou deza panse, par exanp, ladilter, li explike, mo'nn get sa madam la, mo'nn deza komet adilter. Se pa ka mo komet li. Donk, la, li pe rod fer nou konpran ki bon, Zezi Kris dir, e, ayo, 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 pou al mor la, pou al lor lakrwa la, ayo, tchou. Pa, get enn kou, si pa kapav, si to kapav evit sa, ale, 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 ale. Seki to dir, sem. Sa ve dir li pa'nn parfe. Or, nou tou kone ki li ti parfe, san defo. Se enn agno san defo. Me ki sa ve dir sa? Lindis trouv dan le langaz. Sa mo elwagne la, laplipar dimoun inn get seki li dir an grek, which is a good thing. latradiksion grek, normalman, mo dir li bon. Me still, nou bizin al pli profon ki sa. Kifer mo anvi al pli profon ki sa, parski, bon, tou li bizar la. Volonte, so volonte, ki ena de volonte, pa enn problem. Parski li le Fis, lot la le Per. Me ki volonte la kontradiktwar, la nou ena enn problem la. Ki enn pe dir si kav so sa. Mo pa kone konbien segonn li dir sa. Toutswit li repran li. Me li pa posib ki le Fis de Die pou fer enn erer parey. Se Bondie la, nou pe koz Bondie so garson. Kan mo al get sa mo la an arameen, savedir langaz ki Zezi Kris inn dir, li'nn servi, li pa'nn servi. Ofet, an grek, le mo se paralteo, paralteo, ouswa paraltato, pe inport. E savedir elwagne. Savedir li an grek la, elwagne, evite. Me le mo an arameen ve dir avar, AVAR. Mazinn fim Louis de Funès, L'Avare. Avar. Me la, li sanz tou. Li pa dir elwagne. Li dir ki sa koup la debord lor mwa. Ki sa koup la sibmerz mwa. Zot kone, li mem, le mo, li vinn kan larivier deborde. Savedir, zot kone kan ena inondasion, enn larivier, li sorti dan so bank. Li sorti dan kanal larivier la, li inonn partou. Alor, ou nepli kone kot larivier la. Zezi Kris pe dir pa. Parski li pe al lor lakrwa, li pe sakrifie li, anfin, li pe et sakrifie, akoz nou bann pese, akoz nou bann erer, li ki'nn zame pese. Li'nn trouv sa soufrans pandan sa 3 an la. Ki kalite douler le pese amene? Ki kalite dimal, ki kalite dimoun mor, ki kalite dimoun soufer, kouma li detrir bann lavi? Li dir pa, les seki to pe dir mwa fer la deborde. Les sa lamour la deborde. Me seki to dir, samem. Savedir lavolonte de sove limanite, le Per ek le Fis dakor. Sel zafer, le Fis telman pri de konpasion, telman pri de konpasion. Li dir pa, pa les zis koup la pas ar mwa. Le mo avar se osi pase, pas lor mwa. Fer li deborde. E non elwagne. Se ladiferans. Lamour. Zezi Kris ti ranpli damour pou limanite, parey kouma so Papa. Li al pli lwin, li dir, les sa deborde. Les sa deborde. Les sa deborde. Se sa ki'nn arive. E zot kone ki li dir, ena enn plas, si se posib. Kan nou pe get li koumsa, nou dir, si posib, get enn kou, kouma nou dir an kreol, fer enn lizaz do. Nou mem koze an kreol. Non, sa mo si se posib, si se posib la, se shekev, savedir, pa, si sa pe arive aster la, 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 bon, pare mwa. Les zafer la debord lor mwa, mo pran sarz. Se sa ki li pe dir Papa la. Mem volonte, se sov limanite, afin ki tou dimoun ki krwar ne peris pa e et sove. Me li dir pa, seki to dir samem. Me pa sa, savedir ki ti ena volonte de volonte kontrer. Die zame kontrarye limem, so Garson zame pou kontrarye limem. Bann profet fer erer. Ezai dir zanfan la pou apel Emmanuel. Me kan Die avoy enn anz, Gabriel, li dir Zezi. Bann profet fer erer, parski se bann om, zot gagn parti, zot gagn apepre. Zot fer erer. Zot fer erer. Zot fer erer. Moiz dir li koz ar ros, li tap ros. Zot fer erer. Me kan Bondie avoy enn kikenn depi lao, pena erer la. Pena erer ni kontradiksion. Akoz sa ki li inportan ki ou konn lanatir Bondie. Labib li bon konn li. Me ou krwar tou seki inn ekrir ladan san mem ou al fouye. Me kan ou konn natir Bondie, ou dir pa li ki'nn dir sa. Ou dir pa li ki'nn dir sa. Mintnan, mo pou dir zot koumsa kifer se inposib ki volonte la ti diferan. Dan Filipien nou trouv sa. Alor, Filipien, Filipien le sapit 2. Filipien le sapit 2. Filipien, Filipien. Le sapit 2, verse 5 a 11. Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, lequel, existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme une proie arrachée d'être égal avec Dieu, mais s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes et ayant paru comme un simple homme, il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. Ki li fer? Li rann limem obeisan ziska lamor, mem ziska lamor de lakrwa. Si li rann li obeisan, e la mem dir, Bondie pe elev li, pe donn li enn nom odesi de tou bann nom. Si li res obeisan, savedir dan track la, dan trend la, dan seminman la, pena erer. Pena erer. Si ou dir mwa, ou garson ti korek, be, enn lepok li ti ena bann move frekantasion, me li koz ar li, li konpran. Savedir, si li ena bann move frekantasion, a enn moman li sanze. Ki li 30 segonn, ki li 30 zour, ki li 50 an. Me Zezi Kris pena erer dan so lavi. Alor, li pa'nn dir lwagn koup la, li. Les koup la deborde pa. Mo'nn trouv mo bann frer lor later. Mo'nn trouv sa. Le moment est venu la. Le plus grand moment de l'histoire de l'humanité la, avan li al lor sa lakrwa la. Sa sanz tou la. Sa sanz tou. Sa sanz tou. E zot pou remarke ki, kan nou vremem krwar dan Zezi Kris, sa laspe ki li al mor la, li inportan pou enn anfan de Die, pou enn kretien. Boukou dimoun dir, Zezi enn bon dimoun, ena dir enn profet, ena, et cetera. Me sa zafer, al pran sa sarz la. Ofet, se pa Zezi Kris ki pran sarz la, se Papa la. Li anvway Zezi Kris pou fer travay la. Li dir pa, les sa debord lor mwa. Les sa debord lor mwa. Me selman seki to'nn dir samem. Savedir kouma sa pou ete, komie lertan li pou deroule, kouma sa pou fer. Mo pou fer li. Se sa ki inn arive. Trazektwar zame finn sanze. Die zame sanz so trazektwar. Die zame sanz so trazektwar. Alor, li inportan ki nou konprann zafer. Kan mo'nn lir sa, mo dir, Bondie ranpli damour. Aster, ena bann evennman ki inn arive ki fer nou krwar ki Bondie so, mo donn zot enn lexanp. Ena bann plas kot dir Bondie so pasians ena limit. Eski Bondie so pasians kapav, eski lemo limit mem kapav al ar Bondie? Mwa, mo pasians ena limit. Mo madam so pasians ena limit. Mo garson so pasians ena limit. Paster so pasians ena limit. Dimoun ena limit, zot kapav pasian, e mari pasian, a boug la, e mari pasian. A enn moman, ena enn limit. Ki limit Bondie ena? Pena limit li. Kouma to kapav dir so pasians ena limit? Bondie kontan nou, li. Selman, kan li'nn kre nou, e kan li'nn kre later, e kan bann Adan inn fane, tousala, whatever, nou ena le libre arbitre, nou ena le swa. E nou bann swa aport bann konsekans. Sodom e Gomor, zot detrir zot par zot lorgey. Non selman zot pe konport zot bann zafer sexiel, bestialite, me ti ena enn problem lorgey. Zot oto-detrir zot. Oto-detrir zot. Nou ena le swa. Ou kapav touy ou enn loto. Ou pran sa, ou roul sa, apiy sa lor 180, ou ale, ou al kraz sa o bor. Me loto la inn fer pou vwayaze, pou travay, pou transporte, pou veikile. Me se pa fabrikan loto la ki an tor, se ou, parski inn donn ou komann o volan. Nou tou nou lor volan. Nou ena enn volan de nou lavi. Ki vites nou pou ale, kouma nou reazir, eski nou bril fe rouz. Mo'nn gagn excès lot fwa la. 60, mo'nn ariv 74. Nou pa'nn diskite. Nou pa'nn diskite, mo'nn gagn excès. Donk, Bondie inn donn nou sa volan la. Me Bondie, li pa enn destrikter, li. Bondie, li pa enn, kan ou pa sir, kan ou lir Lansien Testaman, get seki Zezi Kris dir. Parski seki Leper ete, li'nn avoy Lefis pou ki Lefis dir nou kouma Leper ete. Laba pe dir œil pour œil, dent pour dent. Isi pe dir aimez vos ennemis. Bénissez ceux qui vous maudissent. E, ena enn problem la. Non. Bondie zame finn sanz so trazektwar li. Bondie konstan. Amen. Bondie konstan. Li napa, dimoun sanze. Mintnan, lagras ki Bondie fer dan mo lavi, mwa mo kapav mal interpret li. Mo donn enn lexanp. Mo donn enn lexanp. Mo apply pou enn travay, mwa mo kretien, e mo gagn sa travay la ki mo pa merite. Bann lezot la pa kretien. Lerla ki mo rann temwagnaz, mo dir koumsa, Bondie pou fer mwa pli top parski mo konn li ki bann la. Mo kre enn zafer ki fos la. Bondie finn fer sa par amour, par gras. Lagras, fode pa nou donn explikasion a lagras. Lerla ki arive, tou anfan de Die, kan li pe apply pou enn travay, li dir, "Mwa, mo pou gagne parski mwa, mo konn Bondie." E kan li pa gagne, ki arive lerla? Non. Nou mal konpran Bondie. Nou mal. Zezi Kris pa gagn langwas, pa gagn tristes. Zezi Kris sa bos, Zezi Kris. Ou mem dir Zezi Kris, Zezi Kris, wi, mo Zezi, mo Zezi, aster ou pe gagn per. Non, pa pou gagn per. Li napa, lekor la inn gagn dimal, inn mertri sa, wi, parski lekor la mortel li. Me lapersonn, lespri, inposib. Inposib. Ki mo montre zot enn zafer. Sofoni, le sapit 1er, le verse 18. Mo al reget sa mo avoir la. Avoir li an arameen, la, hein, li an arameen. Alor, Sofoni, li dan Ansien Testaman. Sofoni, li dan Ansien Testaman. Alor, enn profet. Mo get le verse 18 ki misie Sofoni dir. Pe koz bann pep ki lager kont Izrael, sa. Ni leur or, ni leur argent ne pourront les délivrer. Au jour de la fureur de l'Éternel, par le feu de sa jalousie, tout le pays sera consumé, car il détruira soudain tous les habitants du pays. Le mo avoir reservi ankor la. Li servi dan sa zafer la fureur. Get sa. Eski Bondie ankoler? Eski Die, ki ete lakoler? Se enn lemosion. Mo ankoler, mo irite, mo eksite. Tou dimoun ki vinn legliz, bann la dir, "Ayo, avan, li ti fer bann ekse de koler, li ti isi, pou nanye ankoler." Ah wi, me bos, to kapav dir li, me Bondie osi ankoler. Non, Bondie zame ankoler. Se la dezobeisans dezom ki aport ladestriksion, ki aport problem, e zot panse se lakoler de Die. Se nou ki amenn sa bann konsekans la. Se nou. Mintnan, le mo avoir, bon, mo dir zot li an arameen. Mintnan, nou get li an ebre, parski se Ansien Testaman. An ebre, le mo avoir ve dir ayin bet resh. An trwa mo. Ayin ve dir kalm. Get kouma li pe dekrir Bondie la. Kalm. Sa mo ki firer la, la. Kalm. San emosion. Beth ve dir, pe inport ki arive, li tom kouma enn benediksion. E trwaziem, resh, se kontrole par Lespri. E sa Lespri la, so travay, se amenn a larepantans. Sodom e Gomor. Le bi, sete, kan li averti zot, se pou larepantans. Donk, ladestriksion, li vinn apre. Avan, sete enn call for repentance, enn apel a larepantans. Si bann Sodom, Gomor ti repanti, korek sa. Si letan Noe pe prese, li dir bann la, ti pou korek sa. Bann la mintenir. Bann la mintenir. Rom la, pa bon mem, to bon mem, me to pou gagn problem ar Rom la. To pou gagn problem. Donk, sa fer Bondie ankoler, firer, sepa ki ete la. Me atansion, atansion, bann legalis, dir Bondie ankoler, par kont, Bondie pou pran twa, pou pran twa kont, pou pran, non, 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 non. Seki nou pe rod dir twa, mo frer, mo ser, kan nou pe koz enn kikenn, to bizin Bondie dan to lavi. Parski san Bondie, li ki'nn kre twa. Kan to pa bizin Bondie, to fer twa par twamem, to pe apel a to prop destriksion. Bondie se nou papa. Nou tou ki la, nou bizin nou papa, nou bizin nou mama. San zot, se pa evidan kan nou fek ne. Ce n'est pas évident. Enn lot zafer, nou get enn lot profet ankor. Nahum, sapit premie. Sapit premie, verse 2 a 7. Get ki Nahum pe dir lor Bondie. Preske sir se bann erer de tradiksion, se bann. L'Éternel est un Dieu jaloux, il se venge. So, lazalouzi pa bon. Li pe dir Bondie non selman zalou, e Bondie vanze. Zezi Kris dir pardone. L'Éternel se venge, il est plein de fureur. Li bouyi an koler. L'Éternel se venge de ses adversaires, il garde rancune à ses ennemis. Le Nouveau Testament dir nou koumsa, napa gard rankinn. Pa gard rankinn, pardone. Nahum pe dir nou, Bondie gard rankinn. E me apre, li mem li dir, L'Éternel est lent à la colère. Sa va, li ranpli de firer lao, anba li lent à la colère. Il est grand par sa force, il ne laisse pas impuni. L'Éternel marche dans la tempête, dans le tourbillon. Les nuées sont la poussière, il menace la mer. Lerla, nou get verse 6, qui résistera devant sa fureur ? Qui tiendra son ardente colère ? Sa fureur se répand comme le feu et les rochers se brisent devant lui. Apre, verse 7, L'Éternel est bon. Il est un refuge au jour de la détresse. Il connaît ceux qui se confient en lui. Zot kone, mo dir zot, se kwa le problem? Lansien Testaman, bann profet la, mem zot gagn bann revelasion avek Die, zot pa gagn li 100%, zot. Mintnan, zot tou ti Zwif. Zot trouv lasoufrans di pep Izrael. Parey, Zeova Shalom. Bondie zame inn dir Zeova Shalom. Me kan lepep Izrael gagn lape, li dir Zeova, Zeova Shalom. Get par exanp, mwa, ena dimoun apel mwa Misie Levi, ena apel mwa Levi, ena apel mwa Misie Frivet, ena dimoun apel mwa paster, pa boukou, ena apel mwa paster, ena apel mwa frer, ena apel mwa taye, ena apel mwa gro garson. Kot mo'nn grandi dan Baie du Tombeau, bann la apel mwa Gro Levi. Ok, zame mo konn zot apel mwa Ti Levi, se pa ki ete. Me, korek. Ena dimoun apel mwa Levi. Ena boukou dimoun apel mwa Levi, parski zot panse a non Levi la. Avek ena dimoun apel mwa, mo deza pe ale, zournalis! Parski mo ti zournalis avan. Ena apel mwa tel zafer, tel zafer, ena apel mwa tel zafer, tel zafer. Ena tou non par rapor a seki mo'nn fer. Me, mwa, mo kone ki mo ete. Donk, ena bann atribi ki bann la inn donn Bondie. Ena bann atribi. Ena bann atribi ki bann la finn donn Bondie. Parski zot panse Bondie inn fer sa, de par zot listwar. De par zot listwar, de par bann zafer ki zot inn. Me Die limem, se so karakter ki inportan. Se so natir. Donk, Nahum dir koumsa, li ranpli ar firer, apre li dir li bon. Bondie pa kapav ranpli ar firer. Bondie napa kapav ranpli. Aster, pou nou close deba la, nou al dan Galat, korek? Get sa. Se kwa le Sintespri? Mo'nn tann boukou lexplikasion lor le Sintespri, e mo pa anvi al diskite ar dimoun lor la. Pou mwa, le Sintespri, se Lespri de Die. Sinp. Se Lespri de Die. Die le Per. Se so Lespri, sa. Parski li ki avoy. Se pa Zezi Kris ki avoy le Sintespri. Se mo Papa pou avoy Lespri Konsolater. Donk, le Sintespri, se Lespri de Die. Se le reprezantan de Die. Bondie koz ar mwa. Akoz sa ki enn ta zafer deroule, fini kone pa Sintespri sa. Pa kone ki Lespri sa, me. Ena dimoun dir koumsa, le Sintespri inn gid zot ki soulie pou al aste, ki bizin Sintespri, ha? Par exanp, mwa, mo lipie nimero 48. Pa bizin Sintespri, mwa, nimero 30. Non, le Sintespri, Lespri de Die, se plis bann kiksoz ki plis valer. Galat 5 dir nou koumsa, le sapit, le verse 22. Korek? Me le fri de Lespri, savedir le fri di Sintespri. Korek? Kan nou konverti, nou gagn le Sintespri, le fri de Lespri ki ete lamour, lazwa, lape, lapasians, labonte, labenignite, benignite, savedir nou bienveyan, nou pran kont dimoun, lafidelite, ladouser, latanperans. Savedir, se Lespri. Se bann fri de Lespri, se bann fri Se bann fri di Sintespri e se bann fri ki Leper ena limem. Me kot lakoler ladan? Kot langwas ladan? Kot tristes la? Kouma so lespri avek li diferan? Ena enn problem. Alor, nou bizin konpran natir Bondie. Let lir Labib, lir Labib, lir tou verse san konpran lanatir de Die, li pou enn problem. Li pou enn problem. Akoz sa ki mwa, e mem lepaster Gora, nou fokis lor sa zafer konn Bondie. Konn Bondie. Amen. Konn Bondie avan. Tre inportan. Vwala seki mo ti anvi dir zot. Se ki trazektwar Bondie avek trazektwar Zezi Kris, pena defo ladan. Se ki Bondie pa ranpli ar firer. Me si to dezobeir, to pe atir lor twa firer la. Sa. Si bann Ezipsien ti res trankil, ti larg bann la, remarke Bondie toultan, li avoy enn kikenn pou koze. Li avoy Moiz, li dir, "Bos, larg nou 400 zan, to'nn bien profite, et cetera, aster nou pe al lakaz." Li pa ale. Li ankes bann ple la. Li ankes bann ple la. Bondie ki dir zot, si to obeir, swazir lavi ouswa lamor. Si to fer sa, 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 to pou gagn sa, me si to pa fer sa, to pou gagn problem. Li pa dir li pou detrir zot, li. Li dir, to pou gagn problem. To mem pe aport ladestriksion. Alor, Bondie bon, li ranpli damour. Li telman ranpli damour ki avoy so garson. E so garson, a enn moman, dir, "Pa, les zafer la debord lor mwa. Me selman, kouma twa to'nn dir." Me mem direksion sa. Pa li ti pe anvi elwagne, sove. Li pa fer 3 an minister, li pa fer tousala pou apre, li ansegne, apre, dir, "Yo, yo, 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 pa lor lakrwa la." Non, non, non. Non, non, non. Wi, zafer Bondie ek so garson. Amen. Donk, met sa bien dan ou latet. Bondie bon e ranpli damour. Les nou rann gras a Die pou so parol. Segner, nou loue twa, nou rann twa gras, nou dir twa mersi. Mersi pou to parol. Mersi pou to lagras dan nou lavi. E mersi pou seki to to'nn fer pou nou, seki to pe fer, seki to pankor pe fer. Mo loue twa, mo donn twa tout laglwar. Amen. Alor, pa de live semenn prosenn. E petet pa non pli apre, me anfin, nou tenir zot okouran. E pa bliye, nou ena enn, a legliz de Baie du Tombeau, nou ena enn praise and worship le 1er septanm, a partir de 14h30, a legliz de Baie du Tombeau. E bon, li pou live lor nou paz, me si zot kapav fer le deplasman, zot kapav vini, biensir, zot tou invite. Mo swet zot enn tre bonn sware, a tre biento. Bondie beni zot tou. E pa bliye, Bondie kontan zot, li ranpli damour. Amen. Amen. Ale, take care, a tre biento. Bye bye.